Jak stawiamy pytania po naszemu? Jak po śląsku funguje słowo czy? Od jakiegoś czasu widzę, że niektórzy mają z tym problem. Tuż w tym odcinku pogadamy się prawie o tym. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Po polsku pytania są proste, prawda? Bierze się normalne zdanie i dowo się czy na przodek. Czy to jest takie słowo klucz po polsku, bo możemy go używać do pytań, do oznaczania alternatyw, możemy go używać też do stawiania takich nie do końca pytań wprost. Po śląsku, ale to nie ma takie proste, bo po śląsku mamy trzy słowa, co fungują tak jak polskie czy. Jak stawiamy pytania po naszemu, to nie godamy czy tyś to zrobił? Żaden tak nie godo, pra? Bez to nie dowomy tego czy na przodek. Niektórzy próbują stawiać eli na przodek i godają, albo piszą bazi, eli tyś to zrobił? Taktycznie. Taktycznie idzie stawiać pytań po śląsku. Te eli wzięło się z tego, że w niektórych słownikach stoi, że eli to jest polskie czy. Ino, że śląsko-gramatyka to nie jest w 100% odbicie gramatyki polskiej. Bez to takie podmienianie słów we polskich zdaniach do niczego nas nie dokludzi. My musimy budować pytania i zdania od samego początku śląskie. Jest ino jeden sposób stawiania pytań po śląsku. Szłoby powiedzieć, że to jest inwersjo, kaj zamienia się podmiot i łożyczynie miejscami i jest pytanie. Ino, że to jest troszkę bardziej skomplikowane niż to, co znacie z lekcji bez przykład angielskiego. Ja wam to teraz wszystko wytuplikuję. Mamy dwa zdania. Jedne pado i że fater ma nowe auto, a drugie pyto, czy fater ma nowe auto. Fater ma nowe auto. Mo fater nowe auto? Blank proste, pra? Czasownik idzie na przodek. Teraz wam powiem, czym ugodą, że to nie ma tako normalną inwersyjo. W Chorzowie je Park Śląski. Je w Chorzowie Park Śląski? Je Park Śląski w Chorzowie? W pytaniach przenosimy czasownik na przodek, a na koniec pytania dowomy to, co nas najbardziej interesuje. Bez to pierwsze pytanie jest o to, czy we Chorzowie jest jakiś Park Śląski, a drugie jest o to, czy znany nam Park Śląski jest w Chorzowie. Raz jeden kamrat powiedział do mnie, poszłeś tam, Elinie, i joch nie wiedział, o co mu się rozchodzi. Potem my doszli do tego, że to było też słownikowe kalkowanie polskiego. Poszedłeś tam czy nie? Alternatywy po polsku buduje się ino słowem abo. Poszłeś tam albo nie. Chcesz brauza albo tyj. I teraz dochodzimy do tego miejsca, kaj możemy używać tego eli. To jest skrócona forma od jeźli. Takich skróconych formów jest jeszcze więcej, bo mamy jeli, jesi, eźli, ejźli, jeli i na isto jeszcze pora formów by się znodło. I w tym samym miejscu możemy używać tego czy, co go nie używamy nikaj indzi. Tuż te słowa używamy we zdaniach podrzędnych, co mają natura pytanio. Bez przykład. Nie wiem, jeśli jutro pójdę do szkoły. Nie powiedziała mi, jeśli kupiła orzechy. Nie pytał, jeśli chce iść do kina. I tak samo możemy to zrobić ze czy. Nie wiem, czy jutro pójdę do szkoły. Nie powiedziała mi, czy kupiła orzechy. Nie pytał, czy chce iść do kina. I to jest wszystko na ten roz. Będziecie patrzeć na następny odcinek. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Dzięki za wasz czas. Chowcie się.